Gardom Nilimen Mongol Singtaran Lakha Kripho Mahamai Constituency Pen Patumi Hedjong Central Committee APHLC Asongja Polo Organizing Akai Coursing Timung Aphan Inglong Pho Kese Mate Mirjengto Laroni Akese tu teroris asal nang cepar janse ani ngang sam baji trok apor alang lipan men gari long thapon thorma alang lipan pom dablo selebang songbong nilihin pen kaneng je dun kang tung lehen lo ini kese tu mapan kese tu ke claim nang dia kam ke je claim klese ho kidnapping la puson se claim dun rong rasening duk lo ni lista me kese ke claim nang dia kam ke ni le jungjung ateng pen prote KSA Karbi Student Association Karbi Law Charliason KSA hendo Karbi akai amoy arbung Karbi akai han kerai atum lang damana pini konat lo KSA tum tamikle Karbi Law Charliason aham phang Karbi ang long idum ka Charlie pa pig lang da te labang song bong alang itum sa prang ke Japon ang yatum lo pini government school da Karbi ang long pinando labang school long alang itum kuna school se master tum lo than ma than thema lapen student atum hada koson ma lahai kahumri dam nangji asong lo kola da kadem se school ka Charlie kivik ma kola da awareness program ta binangji kola so master se adu teacher dam de pin ma a teacher long dam se alang litum lam thanangji lahaya kam se kam krem nangji kese ke man ke thenai lo khai amoy arbung pulote sita me nili matha don tengte patumi penke akese lamding road akese lapen mirjeng pro akese atumke nangli to menal se nangli an wan ke jesa klub lo lake kupilote langda mana kedam tanga prang si kese am hang pathe pola suki rowet la pola sudhu me pi aman pipi non gari long tai student atum ji thamte anamen e pilo pate kese kang tang joy ne lo pini tum lang dam sena non ne kese atum kiwi political aphi phikidun rong ajo mithang asai che claim pen jok se pini ke student atum hanta me ba se thamte anam nang hang se aprang upise hang adalo kese tum ke claim ke me po bona mi pini ani kese tum political apisa lungdun rong amena pokreng nangji pu se matha rong la tu amena kam chi bikok se asorap chi urtkang bang asokar hi wa bisar se pini ani nang mandal sinil tum epiachal sia song dong kampi long kedam tang foundation de ni tumbilo kese arotin mantani tum invitation a card allo pale lablo bonta me hula so kese kumat arobang long na itong don ke sem son terona kese lain lo khai amoy ar bungkar jak inglong pho tang ho mirjeng kro tang ho latum kopi se wang hai dalo natum yong se PSLC along hang pen nang dun bolote akai Dr. Turiram Ronghang CM sa alang itum han ke injek poke labang so kamatha pen jok se alang litum ke nang dun hai da
sila kali dah नहीं कैसे तुम काम क्लेम के कैसे तुम बोते न्यूट्रल political along majok political phanta nang tum involved nang le ake me kumat ma la phan lang nang itu pini कैसे doan special si phan support nang yupe nang li tum ke komama ke chok che pala tum phan se kam khidu nang ji khai long ri chrai kom nang ji pinang li tum claim lo ma claim kle la se gundagiri teroris a case e bangke nang li tum pawir da nang po la pen ke e khai reng ie la pen atumi heta johnson nang li tum kidnapping karbi yan phan ke nepon la ke phut ke molong ek lang lek man tum ne ta jun ne lo la ke nang li tum che ma than la se e me ka ve yan ke tuar che ja pon thek the pu in nang li tum ke se tuma me ka da tama nang li tum ke se training a tripi nang tum leadership han pi lo munit kim dam dam tong nang tum a training a chipi ma nang li tum ke se ta nang li tum training chipi nai ko soma tum han ko son se rong awareness ko son se pi nai nang tum hai tong che that ni ma gundagiri kam se claim pa nang li tum parce nang li tum ta matha pa mi nang ji kang hu ke nep kali kang hu tum salo non ke nang li tu bang na to ya joy ni pini nang li tum KSA tum ke man wa da lu